Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja de asé 27 tarík, 10 mac, 2024. Añárar Busidong Attabaingor mazé, añárar Tombazaror elakar mazé dhoóñr dhoóñr bodda bodda hoyekkán modorasa accíl. Tombazaror Bor Amir sáb rahmatullah alaihir bor modorasa, yar baade añárar Fir sáb huzuror bor modorasa, yar baade Pundubarangor bor modorasa, yar baade Siyurfarar modorasa. Iín óilde Busidongor uor mikká, lamar mikká Sindong asé, Hándong asé, Sindibrang asé, Alisong asé, Fuimali asé, Yonsong asé, ittadi bicí, eçe yó beca beci boro boro modorasa accíl. Te Pundubarangor bilor mazé ziyán modorasa accíl, Arkan Busidongor elakar mazé yíanor age modorasa no accíl hoódde ene murubbi ólottu fúinni añára, ziyánore Ummul Madares hoiyóre alem ulum ókkole nam de. Rabota Islamottú modorasa yían bañdí diyé, ze modorasar mazé Fuimalir Moulovi Sultan sáb hoódde íba foijjonto talim diyé. Añárar Mingizir Fir sáb huzur modorasa yíanor komiti accíl. Boro boro akaber ókkol zaga yíanor mazé hemmot goijjé. Te modorasa yíantu furat di félaiyé. E modorasar nam loiyóre, namman baki táibolla buliyóre Bangladec zominor mazé modorasa kaim óiye, alhamdulillah, onora bosór bosór modot goríyore, onora rotor amodonittún, gamor fuçar foicáttún, onora de asé modorasar mazé modot gorí modorasa solai zor. Te onorar hañsé kessú folafol faibolla diyum diya. Te yián óilde, aijja de asé 6 mac emtan. Aijja 6 mac emtan, kalot deri ziya. Te baki aiyédde bicí bar fán añárar modorasar mazé emtahán solibó. Te onora ekka saibálla diyum, onora sáte dua goríba. Baki fuain ekkán elóm ar torkiyó fán, alem ulum ókkole ehlas sáte fora fán. E fuain íne muúmikká zaiyóre koumor hémmot gorí fare fán, koumor dheraibar boni fare fán, koumor rehébar boni fare fán. Onora ekka hás gorí dua goríba buli acá gorí zar. Sai futu tor fare seba sai. Macállah, macállah, be fuain dite. Ki cúndor ói lekéra. Sai tor gua sai de. Macállah, macállah, lekó bazi. Sai futu tor gua sai, huwa legi bela, huwa bete fare sa duwa legi bela ye. Macállah. Alhamdulillah. Sai eçé hotto ekka sai. Fuain de. Sai, sai, e fuar ekka parecan sai, ya, ekka hañsano sai. Aijja tor ibá ki kitab loi to? Nurul Iza. Macállah. Ibá to giya, sai. Macállah, macállah, fuain de kúb cúndor ói leké de dihíra. Kultuna asé bóle. Alhamdulillah. Onora ekka hás gorí fuaindólla dua goijjó. Iín e fuain iín eddin dormo, Islam dormoré hefazot goríbo de fuain iín añárattú mori zagói foribó. Onora bidecor mazé asó de ítara yó beggúnor hayatot moot asé. Duniyattú zagói foribó. E fuain iín eddin duniyar mazé duniya yíanoré solaibó. Islam dormoré hefazot goríbo. Ítara zaibo, ítara zaibo de abar ítarattú no solaibó. Etollá añárattú koumor fuain ól tula foribó. Mane rejal ókkol, dinor ham goríbar de, dormor ham goríbar de rejal ókkol tula foribó. Ei fuain iín eriya sina kúliyóre Arkanot zaiyóre Arkanot loi faribó de fuain iín. Incállah, Allah ye fuain de sina mazé, fuain de duar mazé, mane Arkanot za, Arkanolla buliyóre Allah ye Arkanot za, Arkan loi fare de toufik kán dan gorouk, amin. E fuain tuáñra añárar ze hók loi félaiye, hók yían loi félaiye beggún toiyar né? Allah beggúnore kobul gorouk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.